Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen. Watat lang so hi tialong drasken epon long apathak watat lang so municipal board vice chairman a hinpen perangke mai ki papon nijang Karbi Anglong watat lang so hi tialong inu joga das po amuni dapan KSA lapen rata tumpen drasken epon long apathak watat lang so municipal board vice chairman a hinpen perangke mai ki papon tangti alang lialam thepen angton pen arjupon sana la so bang ke la hello ni li mu jong pulo je la bang so bang pu la dat ni li egek non amen bang ke ala register la tik lo an amen chini ne der lo sita la so dukana lo ni li tumben register kuri tanglo la pen la so register lo ba license lo la ta ni li tum than pen po hi ni lo alang bang ke ing than pen lo bulo tangte alang li akapre ka dukan ta dukok tai mene atumi asal mang ke kopia dukan lo do langdam pulo tante kopinia sendal sekeji yordi sta alang li ban license ing than pe po kopini luthi chi ordam ta dui mene ba kopini ho jo hondong chi orene puli pu ko chi or da pini claim po di ta hala suawar sa ke ala sinedi tum pulo boitlang so municipal board a jurisdiction arlo ke dosi dolong le lo decision the final decision and that po lapen ladak pena bangke nili tumke ain officer to mata pachini ko dak nang du long lelo utha ka bangke la heno ain officer atum kang sai pananta mane dak pijut ko pen dik angbong thek thulok pulo tangte mohet nili pulo ke di ho lake ladak amasi du long lelo lake public mate ke ong du ngarat tum besi ladak pen bangke terek nang kok pula lapen na bangsu kateregi ko na bangke Davida passing pukali without permission pukalo ainu officer tun phana parking na koppo atike atumi jo suspected pukali ke dila make take lor rat angno rat along peklang daklo lapen atumi hada dakamasi the one by one inu nu da phan ke yordun puta public tumben comments long lok pulo tangte proper boitlang so labang som ne depan bi bom pulo tante koson lo lake kak un edaji ilitum ke mang nai bangke koson lo la drax pen labang so sumaratum pan kapa pachehel luji pulo tante la so kam claim pulo te la bangke kitia ta chehelu lelo sonsi bang bom ji tahe Jameson rong parabang phu phan ing namatike ke pasim Lason si Jakhong ni Pai in Koi Arni Kaziranga National Park pen Kachikoi Not Kohora Himailek Thiarong Amiker Jameson Rong Par Puabang Pu Patoda Por Bhai Kebra Achidim Apor Malom Inglong Orit pen Wang Bomahut ing Namatiki Kepasim Pasik Karbi Anglong News sa Hemelong Birta Nangpali Haladak Perang Ketum Karju Bomahut Kohora Model Hospital along si Lang Pon Bom Lang Nonamat ke Wildlife Lapen ing namrai kom sai khe tum adimalong pali donde lang pasi birta nang pali Kaziranga pen rasan inti report Karbi News amre bosle ঘুরি হতে নামি আহতে মানে কি নহর গুটি বাগাটা পালে নাকপাই মানে তার অ্যাটাক করে পুরা হাতে চাই নিয়েছিল ভালো লাগে আসলে যিমানটো পাৰে সবে চেষ্টা কৰিছে আসলে লগৰীয়া পিছফালে আছে এনেকৈ আহিলে এতিয়া বাঘটো ফিৰিলে মানে বচাই কি আনিছে কেতিয়া হৈছিলে সেইটো ৰাতিপুৱা প্ৰায় 10টা 10:30 মান বজাত হৈছিলে আৰু তাৰপৰা আপোনালোকে লৈ আহিছে গম পালে কেনেকৈ গম পালে মানে তাৰ পিছে কি আৰা যোৱা মানে ধীৰ আছিলেতো ঘূৰি আহোঁতে 3-4জন পিছত আছিলে এনে যেতিয়া এই ল'ৰাটো হালা কৰিছে তেতিয়া মানে মানুহকেইটা গম পাই পেলাই তাক চাই দিলে তাৰ নামটো কি নামটো জেমছন ৰং কোন গাঁও হেমাইলেখে গাঁও হেমাইলেখে ন Nitumarong mekar rid damlo to da pori damlo rid na chebal hut manali mo jon mane bongkuiso ne bongkuila he ala mane tobar penno na perma na jamson rong par ko ari ko fan mane etek gan etek mesin ke fan korulut etengo aji thok aphan kor he korulut mesin ke ala ulan chepusai fan porilo penko
Nah, kami kita mau tahu ini adalah masih yang kami hang sesuatu masih aki, hari sama tunggu masih mesti pejak pun semua. Kalang. Masih dia kan wan masih hewan adalah kita nak hospital kami. Amen tani ma. Hewan kita jam sondong kan. Lapen nang limen. Milian ke hewan kerong isibat. Kalang. Pen nang limen si tani ma. Jadi mana opsi ini? Hewan kerong. To chok. West Kapta asong atumpen oath taking ceremony lapen semi kidding lapen education awareness jaime kidding po nijang Karbi Anglong lakha ke thom chen thong constituency ke parlo la pher rank sibona klam auditorium hall along Surihinira inquira phopen Surihinira inquira ner ke pharman West Kapta Kadukabi 36 TGC President Secretary lapen Kadukabi members to anatumpen oath taking mati semi kidding jaime kidding po Pinilabang so mayalong Pius Hanse ahin pen mai cari ponsi mai chingpo. Labang so mayalong aluhia mana peng pen KAC Jintong MSC mati Deputy Speaker Everett Crow Kapta Therapy Kaungchun bang Songbi Kapta President Mohan Singh Crow Amit Timung All Assam Karmachari Paricha EM Amrit Jintong Socheng Block Angkang Keparloan TGC Maipu Kong chun bang pendang lok member setum an setami chetong deng si mai mission paman po labang so mai long deputy speaker Everett Crow hin pen than bang atum ki claim kedam ki sung la pen jasmet pet ki ong tung I school along than bang atum aphan BLO CRCC pupen dang lok single teacher setum aphan kapre gasai ke pek pona pathak pajok ponang pu la pen chin thawalong pravjin pen bang kep lu than bang atuma phan bialo sai pen pajok pon po pusi alang li hin pen ning chi pon la pen chen thongolong teachers gathering center sa hem sitame prabjin pen kimpi pon po pusi alang li hin pen lamchak chipitika son sila pu kapta therapy kongchen bang songbe hin pen sitame pinaan LP school than bang atum ko sonsi apora teng pen sa hem chidam Vernang jima lapen lo than bang atum kedam ke bang ka siksak lapen kisung ka chitong na pathak KAC CEM Dr. Tuleram Rongha lapen education EM Richard Tokbi atuma phan ka chunigri pidopo Amri pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong news taking a neck lapen West Karbi Anglong hanbang atun duantan bidi sore kacipiame je ile tum kosom si West Karbi Anglong education hin kapaching thodu nai halaya apan ni bangda ini setu bidi sore kacipiame je penana dim ke school kavia dim dolan lapen school building kavia dim do lahaya dim kunana si kedo kave lahay bidi sore kacipiame pini nasi pini ame long bang tum penan cingki cingwai lo lapen ki bang gilang ani bangke cinthonga konsensi long kusami education ahin bang anse ni tum kapaching thur poni panse ni tum kaddu kabe pini dakachitong arat don me ni tum cerap cetu si anse aprang poni Sir la kiong dung school ke la teacher tum sta me sai dam de la pasanta do la sila subsak sai ka chedam de ke cinthong de ke dilu ke penana konsensi tatu lasi sai ka chedam de tuhan ki ni di action to end lapen nona bang ke aprang prang ke asegar pila master atum bang sigar li oktu dunong atum patu lapen aja ka master atum bang ke pila students ke dam arni bang ke a master dam dilo master ke dam arni bang ke students dam dilo asom dupe lasi lahaya problem kapasovi pansi pinya me bang ke kedul lapen yong si gunane adim yong si lason dolang mate school ke dam de dolang pul pulote master atum si duty cheklem klim mama te than bang atum si duty cheklem klim pulote nilitum pan nang pachini no nilitum action and pulapa na than bang tum same me thang asai bang me po rong so phan se contract basis bidat la son do ande la so puthak pen KCC pen penan adim do la so por bang non nilitum hin pen pilo la bangke padulong le dadi pansi nilitum hin bang bangke boripon po la pen la so apa dalang isi penana nanti catu mangke pathe ida piti la BLO la so asai pek la BLO bang penan atum han pek
sitame chinthong along bang non prab jin pen non fast face lo bangke atichar phana bangke bielu ahin pen bangke nili tun hin pen bang pajok ponpo la bangke bielu la non master tum alar bangke kaprega department atum si ot ponpo la bangke nil tum election na officer pen matching wa erlo prabjin pen bangke atichar phana bangke bielu ahin along pen bangke pajok pon si school along bang kethan nam long la Karli tang namruta ing tipi apur pen apran kedam nang kok pathak parokha mondol Congress Mahila la pen youth committee atum pen tong sekot pen votunga je hi thi mate parokha mondol Congress committee asa hemalong chikimo pon si candlelight kai pon pen la pen ning duk chepik lang pon si inut muslim amonit Saddam Hussein aphan prabjin pen kok that pisirak nang ji pusi so dak pen pin rempon Parokha Mondol Congress Mahila Lapen Youth Committee atum pen patur piponsi jakhong chiklone phai krisir kepani wothungaji mati Parokha Mondol Congress Committee asa hemalong karlitang namrota intipia phan kachiki mosai kidengpon lakha khre trognomati constituency ke parlopon Parokha mati wothungaji alo Parokha Mondol Congress Mahila Lapen Youth Committee atum pen karlitang namrota intipi aphan chikimo ponsi candlelight kai ponsi ningdu chipik langpon lapen alang li tumpen pherang ke mai ke phapon alam thia pathak kedam tang ja khonga chiklo ni phai kretrok arni inut muslim mari so Saddam Hussein po abang phusi imuso karli tang namrota intipi aphan chulangrem tetpen aphi apran armutikang data chok nogao roha sari aliatwar pi ari akung alok si karlitang namrota intipi aphan ke thitang abang arpumsi wartakang cholo lasila bang so jok pini jakhong ni phai krisir ke panikang sampor bhai trokra achitima por bhomti arnikang samapor buthunga ji mati parokha mondol Congress Committee asa hemalong so arlo atumpen candlelight ami kai ponsi chikimo pondo lapen ningduk tami chipeklang ponsi prabjin pen Saddam Hussein aphan arona tengkang sai paso takpen kok that chitami kpg aphan lamthi peklang pon lapen karlitang namrote intipi aphan prabjin amoi kn mate aprana moi kn vek Saddam Hussein lapen arisang ho atuma phan so taka kang sai pisirak nangji pusi alang li tumpen mang pon tangte alang li tuma hin pen kaning ji ponalam thile ang ton pen arju ponik sna dena rong pen aron terang Karbi Anglong news lipan kapati puar julong la sila somuni ra phan ke phasi si pivek nang ji pusi ni tu mondor mohila hin pen ke ni tu mohila hoi pen ke dabi lalo alang lipan justice longwek nang ji la pen de la son thak la son ghotona monon phi na kavedet ji aphan kavedet nang ji aphan si ni tu kai ke ta ajab thik ji la pen kavedet nang ji lalo alang li inut soarlo ilitum Karbi soarlo alang lipan ilitum jakong pidun nang je la pente ilitum ki chunili ponji ke lada Karbi Anglong team Karbi Anglong busa alang litum ki chipu la so team Karbi Anglong atum alang lipan justice ke palong je aphan alang litum rabdun weg nang ji la pente card free raphan doan sitami neblong weg nang ji athema alang li invet ke claimant edet tahai Saddam Hussein sitami la se alang lilong ajir po doji la hala so ajir po tum alang logot tum han aru nep nang alang anso se la bangso akes la anso se jakong pathe nang ji je ilitum justice longwek nang ji soarlo anso se monon phi la bangso kisung pen khojok lon nang ji alang litum ki ko anlo ne non dobama sarkar atum soarlo atum phan papor hiji la pente alang litum phan pajok wanji po slogan pen sitami pini piposi la po anak kisung phonangrelo elitum soarlo atum kaike ni sitami mekri meklang men si dona la sinilitum mondor muhila hin ben sitami seang tong cepat cepidun lo je anso se la bangso a justice ke palong veg je phansi nilitum mahin pen la po ansi Denarong mati khola pathua klamalong anti drugs campaign football tournament angdung kiti ke pathua jaimek ki pamarpo Karbi Student Youth Council mate thi hek pen KSYC Haraghat Regional Committee atumpen chipatur piponsi jakhonga chikloni phaing koyani anti drugs campaign
football tournament angdung kiti ke pathua jaime pemarpo lason sila khakre pho mahamaya constituency ke parlopon denarong habar mati khola pathua klamalong Karbi Student Youth Council mati thi hekpen KSYC Haragat Regional Committee atumpen chipatur piponsi jakhong chikloni phai inquiry bangke anti drugs campaign football tournament angdung kiti ke pathua jaime pemar pondo bangso anti drugs campaign football tournament angdung kiti ke pathu ponatum lake Royal FC Club Lapente Diamond FC Club atumsi pathu pon alangli tum dorni mati hini atim Adum pathu pen Royal FC Club atum goal hinian pilo Lapente Diamond FC Club atum goal plian pilo Halapu Diamond FC Club atum abang kangtang rak Lapente kethek sera jok goal plian PC alangli tuma hinpen chipe hai ponderlo bangso jaime ki paman ponalong Pavitra rong pipensi mai chari pondo bangso anti drugs campaign football tournament angdung kiti ke pathua jaime ke paman ponalong alhisar poman pen kachitong dona tuma ment lagi Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Board Chairman Dharam Singh Kru Denarong Town Committee Chairman Prodebinti Denarong Karbi Cultural Society Amaipu Longbini Rongpi Anpata kapre kethekidingatum chitong donsi bangso anti drugs campaign football tournament angdung kiti ke pathua jaime ke paman ponalong RDGP dun rinti sila bangso anti drugs campaign football tournament angdung kiti ke pathua jaime ingsam champion katalon pachun ponlong pamelo pasi nilituma pherangke pansing rong pipen birta nampale dena rongpen arun terang Karbi Anglong news nilitum KSYC champion trophy anti drugs campaign nilitum laso pacheton ponsi nilitum Haragat regional pen kapatir pipon pinian ke angdung kiti lo laso angdung kiti lo kacepa hai pon ke Diamond FC ke thom ben lo lapen isi bang ke Royal FC alang litum ke runner sub lo ke thom ben hini lasong bong si cepa hai pon lo lasi nilitum laso campaign abang nilitum kachar lipen lapen sport koson si ke damchom raki chopen kachepe lojima hala so bang si nilitum montipon nilitum ke chengsi ke dipu pen sinang chenglo hala tum KSYC ke form pen nitum ningkane si hini KSYC cari det pen aphi aso sport editum pangtang nangi po hala so matha ponsi nitum sports itame central committee pen batir pipon se nitum pathu pon bom pen hala dak gop kolesa boy hostel along nitum thegam long lo hala dak araki ke chuatum do pik hostelar lapen outsider tum ta dam der titi so a discipline bang avi so bang thek pon long si nilitum bang hala dak visit bang dam lo visit ba laso ka visit along alang li tumen interaction dolo student pen alang li hala ka porhe aning ka matha aning ke hang pik atum bang nang complain lo ni tum han ka porhe pornang pipe laso ka disturb do raki chotum hong pen bang pon tum laso ka disturb bang do pik po laso bang ni tanang pachini pon si tum hala hostelar atum sport lovers hala tum pen tum chingwai si ni tum hala dak football ka pathu hostelar do menta isi ni tum pine pon lo lasi lasong bong se ta me KSYC atim ben tum chingwai si president secretary ka do ba ven tum jir po tum pen laso chingwai si nilitum chingwai se nilitum akimia player mate owe kimia tum han ko sonsi ilitum kang thur poni ma po la asap so nilitum hen pen ball la pen boot la hoi ka do ve sport materials hai nitum provide pon lo sap ki un an lasi lason pathu bom pen nitum hala dak bang isi nilitum han aning nang ching sam do hostelar tum ta la pen hala dak warden se tame tum han aning ching sam do hala so kadam bom pen tum matsi hala dak hostelar men patir pipon ra isi khela dak bina pasini tum hadak pem pangcheng bang lo KSYC champion trophy pasini tum chi irpon pasi lasong bong pathu bom men si tum ako jadi ase lang sitame tum hadak pa nitum khela join non si hala dak same tum kecheng ben pathu dun si first aning kanang ang bong si tum attack
division an chipali dum lo lason nak thaksin tum la so owe kimi tum han pen student han la son kirum pondo na pen penang an owe tum bang ningarong la araki chupen asap u ha so bang hostelar long stame la pen ka prega dem long stame la so ka chepe hello bangke ni tum thek pon long lo lasi lason wang bom pen hauraha regional pen aku patir pipon ni tum chuning isia bang hala so bang tan tum dak thetan khela bipon lo ala bang dok muka long sen tum bipon la pen pining le thota lapu rong pia sang ho tu president secretary tum dak patir pipon si dak nama yang teka adem mati khola dak bang alang litum dak nang cibile lasi ke bang jilang ahut sistame ne tum labang second lo lapen isia regional long tum batai ke thom bipon di pose ni tum sophan pache chakon lam war side du plon de labang ne tum athak an pon un bom lon de laga ne tum pon bom po sistame isia regional long batai thom bangke bipon po asi muning sin lone laga ne tum apor hunang bachini po lapu president secretary tum ne tum ching waisi lasi araki ke cho bangke elitum owe kimia tum nang bat pik lo la so bang editum chepe helo nangi la pen sport ka pathu penta isi araki chopen penang an chepe helo un la so katini bang do la pen student num sitame ka charlie awar sai bang ke penang an mane ka chelong do ka charlie pen sport la so bang nitum ka pabiji pon la so ka matha pon si la si araki cho la owe kimia tum han jesemet ke owe kimia tum han ini tum aprange football philong si munit dolap te timati di non ke isia porlo blonde philong e theklong le sta nane atok nane atawar nane gari arlo mate nane garden arlo ba nane lason Karbi Anglong e adim da do opot hala son long se alang le tume dam po hadak si rakhi ke chodam lason si do non na bange football laso tum asap so vet akera pen laso isia ang thek ke chelong banglo laso football ka pathu laso athak an irum ponon episame isia level an mangen itum labang ke continue nitum cheng pon pol las ben owe kimi tum han penang anak kerab long pasi ni letum ning mathapon